i Clwb Pêl-droed Talysarn Celt. Ar un adag oedd 37 o chwareli'n Talysarn. Mae hanes cloddiau mychu mynd nôl 2000 o flynyddoedd yn ôl adeg yr Rhufeiniaid. Mae ardal Talysarn yn enwog am ei llechi glascoch a wyrdd. Ar un adag roedd 3,000 o pobl yn gweithio yn y chwareli yn Talysarn. Clwb y Pen-droed chwarel ola yn Ionawr 1979. Chwarael Clwb Glai oedd y chwarael gyntaf i agor yn Talysarn. Agorwyd hi'n 1767. Mae Clwb Glai rwan yn gartref Talysarn Celt. Mae record gyntaf Pêl-droed y pensaf yn mynd yn ôl i 1894. Gêm rhwng Talysarn a Caernarfon Rovers oedd hi. 4-3 oedd y sgôr i Talysarn. Mae nain Llefel Royal Civil Band yn enwog dros Cymru i gyd. Sefydlwyd y band yn 1867. Mae yna sôn mae yna ciosg ffôn enwog yn Talysarn. Mae Secret Service dal o gwmpas. Mae sawl person enwog wedi cael ei genu'n Talysarn. Un o feirdd yn Oca Cymru a'r Williams Parry. Y cantores Mary Cimisara. Y gogidwad Owain Vaughan Williams. Y cyfansoddwr Robert Arwy.